Hello. Bwkhlai rajakna bagwi thangwi tongkha bazar o. Tang hindi tini hinkhe Telangana o Durga Puja. O wngkha bokhorogo, bokhorogo mwtwi tambo wngkha mwtwi manwi rilaiwi bwrwi rok tei wngkha eng bwlai da tamo twi laiya diba. Omoni mwtai tini yango. Bwswk kirimani se wngjago ang guys. Phunukmani norokno ang bo. Mane, bongni abo aboni tita. Mane bokhorok, bokhorok saka o kaisa manwi, manwi riwi borok mani mwtaino uko ta. Hi mwtwi khai eng rok mwtwi. Hwnkhe nok brum brum eko mwtwi khe sajogo ta borok. Gate o hi mwtwi khai. Mwtwi khe sajogo ta. Bono abo niti. Tini hinkhe baba bazar bwla hinkhe bazar, ba bazar hinkhe tini Durga Mata ni bo puja tini ta bongni yango. Hinkhe tini borok se phai tongbai kha ble kwbangma. Guys, hinkhe aswk nai tongdi norok. Taklai no ang first time bongni mwtwi hai mane Durga mwtai ni, taklai nugo ta. Ang agi rogo bo kaina, ang hai phano ang khel khaijakya ta. Hi omo mondir o no tini puja cholinai eko Durga mondir omo no. Kaham khe gate kaham rijak o mondir o no, o mondir no, omo Durga Mata mondir. Hwnkhe kaham khe choli tongo. Tini first time ang nugo bongni omo hai mwtai do. Omo hai mwtai do, mane tini ang first time nugo. Agi rok wngwi nukya. Koijak nukho. Mane agi rok wngwi nukya, mane ta. Tini no first time omo hai nugo ta. Hwnkhe koisa gana se pande do. Koisa o koise. Ye kwdwkma paisinai, painai hinwi phaimani. Se pan, hwnkhe, rang pay khailai kho, hwnkhe norok kaisa nai tongdi, hwnkhe ani video naithokjak kha hwnkhe pan. Tam sana nai jana, hwnkhe tabuk nai tong se sak. Koi, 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 do ek. Koi chai pai gana kho. Kolom ma thai na chukko, watwi bo phaio kok kolom bo yango. Mo des da, mo des sitra. DMart to borok bangmani, bangmani tini kisa borok shopping khlainai hinwi phaimani, hinkhe abse borok bangmani. Ani bo kaham kwrwi kaisa phano DMart to. Pan twlangya nok thangsenani. Mani je twlangmani simi ta. Oro nahar kha je mani do borok bangmani guys nai tongdi swngna rok. Okay, thank you. Borok bangmani, borok bangmani, naigra di borok bangmani yango. Jottono kupulung, jottono, jottono borok bangmani. Yang jottono paisukjak kupulung borok. Hello, good morning. Sorry, good morning nai, dibar kaham jotono no. Haino hai lamsogo ani o video no norokno. Hwnkhe tabuk hwnkhe duty thana bagwi ready wngjak ang. Satungmani bwswk khe satung hwna agra de, bwtwi khe thangnani satungmani. Sati bo monai tlang thangkha bwla, hwnkhe boni bagwi satungmani mar khe satung sukha. Tei miya bongni ang, miya tang video kaham khe khaimaliya, DMart o thanglaimani miya chwng mwnai bai. O ani moja rok kwrwi kha, hwnkhe gonji rok kwrwi kha hinwi kisa nainai thanglaimani ta. Ah jaga o video khainai mani allowed kwrwi hinwi sao aroni borok. Aro je aro job khlainai rok ta. Sir oro mobile nungkha video khainai allowed kwrwi hinwi sao, hwnkhe video se ma khailiya. Hwnkhe tei nokno ang miya saya da, oro miya, tamsing tamo? Durga Puja choli o Telangana o, abose no nukliya miya. Kisa phano nukliya. Chwng miya 6ta o nongkhor, 6ta o nongkhormani hwnkhe 8ta o sokphai, hwnkhe borokni le 7ta o no complete wngwi thangkha. Yang aswk wngkha puja phano aswk hor khe tongya bwla 7ta dok twi baraya. Guys, no soya sak nai tongdi. Hinkhe finally ang duty phai sok paikha, duty phaimani pore hinkhe ang tamo khaina nai guys. Duty phaima loge loge se, duty phaima loge loge se cha koprom bo ang cha nwngna nai tongo guys. Micro bo se ang mwtwi khe cha mani wngkha twi gorom khai tongo. Ang cha nwngya khe tongwi se maya do cha ma nwngwi mwtwi khe cha gorom khai tongo. Hinkhe yango hinkhe chapati mwtwi khe tonwi rikha ta, yang ni chapati rok wngkha mwtwi hai rok mang doi hiye. Hinkhe omo hinkhe to biscuit hai mano, biscuit rok chana muchungya, ang chajakya to biscuit rok. Hinkhe mo hinkhe gorom wngnai, dudh rok gorom wngwi thango dati no. Hinkhe omoni bagwi bondo khai ri rikha. Hinkhe bui khe omo biscuit thokjago do, ang khe o biscuit thokjakya. Gorom wngna johom khe le sugo, oro kaisa gorom wngna johom khe le sugo, jemon khe le o, o jaga cha gorom wngnani micro bo. Ang naisik naisigwi se ma tongo. Hinkhe bui hinkhe omo biscuit thokjak, ang hinkhe thokjakya omo coconut ni. Kisa phano thokjakya, ang sab chaya. Hinkhe omo hinkhe to chini Assam tea mar khe thogo morok. Hinkhe oi cha rok se kwsanai. Hai kirimani bagwi mwtwi khe ma. Tabuk hinkhe cha khaiya koi, cha ni colour guys, bahai ma tong ani cha ni colour. Cha ni colour mo hinkhe ang cha khaimani ta. Cha ni colour mwtwi da ani kisa comment khe sabai khe ridi norokni cha colour mwtwi hai da wng. Hinkhe ang khe tabuk cha nwngnai, cha nwngnai ta tabuk hinkhe. Office o phaima se cha swkang koprong. Do mai, mai chanai mani mai okhoya, dibor o phano ta mai okhoiliya. Mani phungo mai chai chajak bwla, hwnkhe dibor o okhoi hai wngwi tongo ta. Mwnai ni morning shift do hwnkhe mwnai phantok baja khai kwlang thango ta, hwnkhe phantok baja khotom chakha ta, phantok baja khotom chamale mai se okhoiliya dibor o khai. Hwnkhe ang bo mai chai phailiya ta. Tamo hwnkhe mai kisa kisa okhoi tongmani bagwi cha nwngwi tongkha ta. Hwnkhe biscuit rok hwnkhe chana muchungya do. Biscuit chini oro eto meeting mano, hwnkhe biscuit rok hwnkhe aswk hamjakya. Hwnkhe cha hwnkhe tang 24 hours no mankha hwnkhe nwngo ta, 24 hours no cha hwnkhe hamjago. Tea hwnkhe ani favorite. Jephuru phano tea hwnkhe ani favorite ta. Coffee rok bo nwngo waisa waisa ang. Mani cha rok nwngma bo gas wngo hinwi waisa waisa coffee rok nwngo, hwnkhe green tea rok nwngo ta. Hwnkhe tabuk hwnkhe tini Monday, kunu kam rok kwrwi tini hwnkhe, Monday o hwnkhe chini oro sir chong rok kom khlaio ta. Ani oro to tini sat jona se phaio, ani floor o ta. Sir chong tin jona se phaio, hwnkhe borok bo bongni kam khai tongo, hwnkhe aswk busy wngya ta tini hwnkhe. Hwnkhe abono miya ang do, miya dima to thalai khe ta mwnai bai, mane ani bo pant rok kwrwi kha hinwi, kamchwlwi, mane T-shirt rok kwrwi kha hinwi painai hinwi thalaimani, mane chwng thangmani hwnkhe Reliance o thangma se, Reliance o bo ri naikha do, Reliance o bo ri naikha, hwnkhe Reliance o ri kaham kwrwi ni, ri kaham kwrwi hwnkhe Max o naikha. Max o hwnkhe ekdom ri perfect, ekdom chubu chumthogo ta kam kaham, oma rate sana kok kwrwi. 999 rok, 999 rok, 499 rok, mane chini bagwi hwnkhe dam ta. Hwnkhe hai phano tinta twi phaikha ta T-shirt naithokmani bagwi dam khai dam hinwi. Aswk thoya chaya kwrwi duty khaimani. Ri kaham bo da chumaya bo chwng hai di ba hwnkhe aboni bagwi miya hwnkhe ri twi phaikha ta. Hwnkhe chini nokni mwnai, mwnai chikon hwnkhe, mane ani mwnai jotoni se, bo jotoni se last, jotoni se kusu ta. Hwnkhe bo hwnkhe tam tam tukha, juta tukha, hwnkhe wakhom kaisa nakha bo mwtwi hai ta gol, gol ni. Tabuk kisa rangchak dam kwlai hinwi rangchak kisa wakhom nahakha kaisa, hwnkhe yastem kaisa nakha, yastem rupani ta rangchakni to chwng paimaya aswk. Rang kolok ya ta, hwnkhe tei tam nakha mo bo, tei tam nakha box thangkha. Hwnkhe abono miya thanglaimani kaham khe se bazar khaima muliya chwng miya aswk kai le thangkha. Hwnkhe chwng mwnai bo joljak tongo, abisino no bo bai shopping rok khlaina hwnkhe no dopra kapra khe ma khai hwnwi mwnai joljago. Hwnkhe abono bono 15 August o se khairi sinai kaham khe. 15 August o emni khe bo 15 August o bini dolong narsi beraina hinwi tong saimanya, jodi thaya hwnkhe bo bono shopping khlaina hinwi tongo ta. Hwnkhe abono Max, miya Max o bo video khaimili allowed kwrwi hinwi sao, Max o ta hwnkhe Reliance o bo allowed kwrwi, DMart o bo allowed kwrwi hinwi sao. Jemon khe jolikha. Hwnkhe guys, nai tongdi chaya sakano video no. Hwnkhe. To kunu wngkha kwrwi, tabuk hwnkhe satung nahargradi. Bwswk khe satung tukha, bwswk khe satung tukha, buphuru khe watwi phai, buphuru khe satung tung, kunu chongwi maya o Hyderabad o. Ta khe nahargradi. Aswk khe satung, aswk khe satung, kunu limit kwrwi, kunu limit kwrwi. Aswk khe satung kha tini. Tini no hoito suru wngkha do satung. Bwswk khe satung no yang company rok phunukha norok no nahargradi company. Hwnkhe yang tola o bo gari hai lai tongo. Hwnkhe guys, tini ni video hwnkhe mwswk no wngsinai, hwnkhe norok chajak hwnkhe bo like khaina ta pokdi, hwnkhe tei o video no share khaina ta pokdi, tei comment khaina ta pokdi, last o subscribe khaina ta pokdi, hwnkhe tini ni video mwswk wngnai. Bye.